Selamat betemu baru kitai dalam program Peransang Pengarap begurai enggau aku Pastor Pendi Melan. Sehari tu kitai deka belajar ke pasal berkat. Tentu mega kitai deka bulih berkat dalam pengidup, kitai deka mujur dalam pengidup. Nya alai bekeni chara kitai ka mujur dalam pengidup nya alai siti iya nya kitai enda tau enda betuai ke Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai Albert Einstein madah Ke bebendar meh enda nyadi mensia ke berhasil, tang bebendar meh nyadi ke mensia berguna. Bala menyadi, taja pun kitai enda mujur dalam besekula tauka kitai gagal dalam peperiksaan, tang utai ke beguna dalam pengidup kitai nya, kitai tu tadi nyadi mensia ke beguna. Beguna ngagai masyarakat, beguna ngagai apai indai, beguna ngagai gerija kitai enggau kelebih agi ngagai menua kitai empu. Nya alai, lebuh maya perintah Babilon ke bekuasa sereta kuat, sida iya bisi nyerang kota Israel. Lalu kota Israel nya tadi enggau pintu gerbang Israel pun rubuh. Nya alai, bila mena meda pekara nya nyadi bisi siku orang ke benama Nehemiah, iya tu bekereja semina nyadi pelayan nyadung ai ba istana raja. Iya nya lebuh maya rambau Artaxerxes iya ke megai perintah maya nya. Lalu juluk ati Nabi Nehemiah iya nya pertama kitai deka meda nya iya deka niri ke kota Jerusalem iya ke baru. Lalu bisi lima iti perangai enggau ulah iya ke enda tau enda ditemu kitai lebuh maya iya idup maya nya. Iya nya keterubah Iya tu tadi taat ke perintah Tuhan. Dalam buku Nehemiah bagi dua ayat 12, iya minta pemujur enggau Tuhan. Lalu kedua, iya peduli. Nehemiah dalam satu ayat 11, iya ngasuh Jerusalem angkat baru. Lalu ketiga, iya tu tadi jujur. Nah, kitai pega lebuh maya kitai gawa ba dini-dini alai tauka kitai kereja, kitai besekula, kitai enda tau enda ngembuan ati ke jujur. Lalu Nehemiah tu siku orang ke jujur, lalu iya tau dikarap dalam pengawa. Lalu keempat, iya ngamatka semaya. Dalam buku Nehemiah bagi 13 ayat 6, udah pengawa iya tembu, iya lalu pulai baru ngagai raja. Nya ngenangka pasal nya entri integriti iya dalam kereja. Nya alai Raja Artaxerxes arap bendar ke iya. Kitai mega enda tau enda ngembuan integriti iya ke tinggi. Nya utai ke beguna eka maya tu kelebih agi lebuh maya kitai entri gawa tauka kitai entri kereja. Lalu kelima, kitai enda tau enda bebasa ke ketuai kitai. Dalam Nehemiah bagi dua ayat 22, iya bebasa ke raja lalu hormat ke ketua. Lalu iya entri ninga mega arahan Raja Artaxerxes. Baka nya mega kitai enda tau enda hormatka orang ketuai kitai, bebasaka sida iya lalu nitih jaku ketuai kitai. Lalu baka ni kitai deka bulih berekat nya tau ulih ba kitai. Lalu keterubah kitai enda tau enda meda dalam buku John bagi 15 ayat 5 iya nya tetap semak enggau Tuhan. Aku tu pun anggur, kita nya dan iya. Barang sapa ti mengkang dalam aku lalu aku dalam iya deka bebuah lebat. Laban kita enda ulih ngereja utai enti enda ketegal aku. Lalu bekeni kitai nya tadi ulih nyadi mensia iya ke beguna, nya alai kitai enda tau enda betuai ke Allah Taala laban Allah Taala aja iya ke meri kitai pun berekat dalam pengidup kitai. Seagi-agi kitai begulai enggau Allah Taala, Allah Taala, dia Allah Taala deka meri kitai berekat. Kedua, tetap manah dalam semua pekara. Dalam buku Lukas bagi 19 ayat 17, disaut iya, Manah meh nya nuan anembiak ti badas laban nuan udah ditemu lurus. Megai utai te mit, aku deka ngasuh nuan merintah sepuluh buah nengeri te besai agi. Nya alai, setegal kitai nya tadi lurus dalam pengawa kitai, dia orang pechayaka kitai, dia ari nya tadi kitai deka diberi orang jawatan ke besai agi dalam organisasi endur kitai bekereja. Baka nya ari nya tadi siti chara Petara merekat kitai. Lalu Tuhan deka merekat nuan mega. Dalam buku Penyampau bagi enam ayat 24, Awakka Tuhan merekat kita, lalu ngintu kita, awakka Tuhan malik ngagai kita, lalu kasihka kita, awakka Tuhan nengkedah kita, lalu meri pemaik ngusung kita. Nya alai, dia Tuhan deka meri berekat ngusung kitai, nganti kitai tu nyadi orang ke setia. Lalu dalam buku Orang Adat bagi 11 ayat 27, kitai deka bulih berekat enti kitai nitihka pesan Tuhan ti Allah Taala kita, lalu diberi aku ke kita sehari tu. Nah, ari kitai ke pechaya ke Tuhan, ari kitai setia ke Allah Taala, dia Tuhan deka merekat pengidup kitai. Nya alai bala peninga mayuh enggau kitai semua ika ba program Peransang Pengarap tu. Anang enda kitai betuaika Tuhan dalam pengidup kitai ngambika kitai enteri selalu diberekatka Allah Taala, baka ni kitai ka bulih berekat, baka ni kitai ka mujur. Nya alai kitai enda tanda betuaika Tuhan dalam sepemanjai pengidup kitai. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih ke Tuhan udah nyaga pengidup kami ke ngelama tu kelebih agi ngagai peninga kami iya ke bisi dalam program tu dalam peransang pengarap awakka Tuhan terus merekat sida dalam pengidup sida iya, merekat bala anak sida ke besekula lalu merekat mega bala sida ke bekereja ngambika sida enti terus mujur apabila sida enti betuaika Tuhan dalam pengidup. Dalam nama Yesus kami besampi. Amin.